Oh, hey, welcome back kuri ase moi laga funny, funny, funny video ke. Moi etu makhi bi. Lal buja khai di ase. Sob manu nimite. Pet tu moi laga phota hobo, muk dangor hoile bi. Hat nugusibi de, morom ba bujai gusibi. Kot kot te thakile bi sob manu bhale, bhale thaki ase pare na. Moi bi bishi bhale ase. Bagan te bhale ase moi. Sob niju niju bagan te busy, kunuba cha bagan kuri ase, kunuba charu bagan kuri ase, kunuba tamul bagan kuri ase na, alag alag niju niju interest opor te enaka niju niju bagan, niju niju bagan kuri ase sob manu. Moi bi moi la future nimite ekta tamul bagan kurina ase. Bishi bhag toh kuri loise hoile bi aro bishi bhag ase. Bishi dangor bagan ekta kurina ase. Kile koile future te khali etu he ase public moikhan nimite tu. Etu khan tak bi kura nai koile tu bhuk pa moribo aro family tu kinaka palibo na etu nimite. Job nathaka khan, business nakura khan na, niju niju plan kuri kena ena future te olop income ahibole nimite enaka bhabna tu hoile store up kuri dibi de koi kena apni khan ke bi etu ideas di ase. Ajikali tu moi etu poila tu bishi sundur thakise de, ki misa kobo. Ajikali tu bishi dukh pai, dukh pai, posna olai thaka karne moi laga chehra tu enaka hoi jaise. Upai nai. Ki kobo? Chuko pani bi bishi olai. Na dikha laga chuko pani. Hoile bi upai nai. Future te aram pabole nimite bhabna kuri kena moi chupchap thaka la ase de. Nohole moi muk te na bishi muk gussa hoi. Dangor, dangor, dangor hoi jaise aro. Etu dunia para bi dangor hoi jabo niki koina moi bishi bhabna kuri ase. Aru he, bishi important, moi apni khan ke koi dibole mon jaise na, dikhai dibole mon jaise. Kiman bagan sapha kuri ase na, poila tu dao tu bhari wala use kore de, aru gao ke bi bishi dukh de tai na, bishi deri kurile tu rati te bishi dukh pai, etu hat khan sob bikhai kena. To ajikali tu moi la time te tu chirani tu apni khan ke bi thakibo, etu chirani sabi, etu chirani moikhan ena banai, moikhan niju bana ase etu. Eneka best ase etu na, jungle khan sapha kurile na, halka bi eneka halka aru bishi bhal ase de koi kena, apni khan jungle khan katibo koile etu use kurile paribo de koi kena apni khan ke bi etu koi dia ase. Aru age te moi koise, very important thing, moi apni khan ke koi dibole mon ase aru future te juntu apni future te rest kuribole mon jai, kali rest kuribole mon jai, aji dukh pai bishi bhal ase nohoi. Aji posna wala ke mon nabikhabi, aji din phila ke mon nabikhabi, apni kali aram pabo. Koa nisna, as I said before, age te moi koa nisna, etiya moi future nimite moi kali aram pabo nimite moi etiya tamul bagan bishi dangor olai kena ase. Etu nisna apni khan bi enaka plan kuri thakibo nimite etu bi apni khan ke koi di ase na, suffer today, rest tomorrow. Aru kali porsu ke dukh pabo koile tu aji rest kuribi, etu tu niju upor te ase. Moi tu aji dukh kuribo aru kali porsu tu aram se rest kurina thakibo koina etu bi koi di ase na. Sob manu eke logote ami khan aji dukh pabo, posna hoile bi aji ulabo na, ki kurile bi aji eke logote kurina kali tu aram se moikhan rest kuri thakibo koina apni khan ke bi etu koi di ase. Alag alag jaga te thakile bi kam nokuri na tu nathakibi. Dukh pa tu eku nohoi. Ami khan nimite, nichu nimite dukh pa tu mon nabikhabi na. Dukh paile he khabole pabo na ami khan tu. Ami khan sob tu hand to mouth ase. Moikhan tu hand to mouth ase. Aji pabo, aji khabo na. Kunuba tu aram se bohi kena, aram se kha lua khai kena thaka khan bi thakibo. Oh, dunia te ami khan dukh pa tu ki kobo na, koile bi ekta satisfy nohoi. Moi la funny video sai kena apni khan khushi pai na, ekta khushi feel kurise koile tu, moi la channel te subscribe kurile, moi la channel te support kurile napahoribi dei koi kena etu bi koi di ase. Moi la channel te notun ase koile morom ba subscribe kuri. Aru juntu video funny lage aru bhal ase koile like bi kuri dibi aru share bi kuri dibi dei koi kena. Sob ke etu moi la humble request. Acha, bye bye. Bye. See you in next video.